kose niba bano muri karitsiye n'ahantu bari iwawe ukaba ubaye ahantu ukahatubera igihe kirekire abagenzi bazokumenyera abakubaha bareke kukubaha kubwanje Imana ikwiye kuzira duhindurira ahantu tubaye igihe kirekire tuhava tubamuki ahandi hantu Imana ikwiye kuduhindurira inzu wabayemo naho uzoba wayubatse ikaba neza ukayimaramo imyaka 5 imyaka 10 yivemo iyo nikukiranwe nawe yipangisha Imana iguhindurira iguhe etaje nawe hejuru y'abandi uzomara igihe kirekire upanze uteraho ha nyarupanga azokumenyera ababandi bazokumenyera abamujyamana abamurarana bazokumenyera bazomenyera imvugo yawe bazomenyera turakeneye ko Imana itukurisha ishitimu iduhindurire mu kindi gisagara cyangwa mu kindi karitsiye haleluya birakwiye yuko biro umazamo iminsi uri turakoreramo igihe kirekire sosiyete umazamo iminsi ukoreramo igihe kirekire nimba uri umumotari nimba utwara imodoka nimba udandaza Imana iguhindurira ibindi bikorwa igukurisha itimu haleluya Imana igukurisha itimu uburwayi bwawe umazamo igihe kirekire abaganga barananiwe abantu barananiwe harekeza ko Imana iguhindurira kubera waratevye n'icyo kibanza cy'uburwayi igukurisha itimu Mana yaje ikimbabaje nuko hari abantu menga batariko barabibona iri jambo ryo rikubohora iri jambo rikubohora nakuzaniye Imana iguhindurire igukurisha itimu yo mu bukeyi ikuzana mu gisagara igukurisha itimu haleluya ndabona Imana igukurisha itimu mu bukeyi gabanya ibyo bintu buhoro ni byiza igihe cyose uzamenyerana n'abantu bazogukoresha ibyo utari gukora bazogukoresha amakosa bazogukoresha amayere bazogukoresha impanuka kubera kumenyerana ndinginga Imana nkorera umuntu wese nimba Imana yarampamagaye ibakurisha itimu mumaze mu gihe kirekire lole besi lole kemene tani tuta nabwiye Imana ngo Mana ndarambiwe no kwama mbona babakobwa ari babandi bazana imitwaro Imana ikurisha itima abakobwa b'iki gihe urunganwe rw'iki gihe haza abandi bakobwa bagere mu bigero apana kwama babandi mu mwaka uza mu myaka 2 abahungu babandi mu myaka 2 mu myaka 4 oya nibahuruko nibahizabo hama harakeneye undi gwaruka ariko Mana yaje haleluya nakomana babwira ko bitonda hanura bitonda vugishwa n'Imana imuhanga bibaza ngo ijambo ry'Imana bitonda vugishwa n'Imana Imana nyene mahoro Imana Abrahamu na Isaka Imana itaburi n'ibikezi Imana ihindura amateka Imana yatamagaye Imana yo mu ijuru ibirami kabikomeza Imana yabaye ubushobozi Imana yabahamagaye irakurisha itimu ubatigisa atarusha rufise Imana igukurisha itimu haleluya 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 dakeneye ko Imana ikurisha itimu y'ubugwayi Mana ya Abrahamu na Isaka Mana ya Shadraka na Meshaki na Abednego Mana ya Paulo na Sila Mana Paulo ngari bigenzi turahamagaye ubushobozi bukiza turahamagaye ubushobozi bubohora turahamagaye ubushobozi butabara turahamagaye ubushobozi bw'Imana ukuzungurirwa ndakunetraliza mu izina rya Yesu impemu z'abadayimoni ndazihagarika mu izina rya Yesu impemu z'amanere ndazihagarika mu izina rya Yesu impemu z'ububabare ndazihagarika mu izina rya Yesu impemu za Shetani ndazinetraliza mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ndategeka ubushobozi bw'Imana imbaraga z'Imana Imana nkorera Imana yampamagaye Imana y'amahoro Imana yo mu ijuru Imana ikora ibikomeye Imana katika jina la Yesu ndamunetraliza ndamusambura mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ubushobozi bukiza buruka umugoroba ubushobozi bukiza buruka umugoroba ataronka itiro atambuye kuronka itiro injira mu Misiri injira mu Mane uje bakongera mu izina rya Yesu ndabisambura uyu mugoroba bimenyekane uyu mugoroba bimenyekane
Mukurishite wizina rya Yesu umurima uruke winjire mu manne winjire mu mitsi winjire mu mitsi urashoboye urakane uratanga urinyishu urindiyo amasengesho. Haleluya. Imana irikimbwira ngo yumvise amasengesho. Yumvise amasengesho ko dutegerwa kuvushitira. Haleluya. Wala habaye imyaka umwe wala habaye imyaka ibiri umaze iminsi uhatereye warasubiye uhaterera ariko Imana kubera watereye mico kibanza. Haleluya. Mama Papa, hari ibintu maze iminsi utemeramo ndabibonye. Ndengane mu nawe guhereko bibose nawe guhereko y'umugoroba ikugire nka Daniyeli ikugire nka Yosefu ikugire nka Morodekayi ikugire nka Hana ikugire nka Esiteri ikugire nka Mikayeli tuzi icyubahiro cy'Umwami wacu. Ijambo ryo rikambwira ngo uko yamye ejo n'uyu munsi niko kiri. Iratataba, iracishura, iracyakiza, iracyahindura, iracyahoza amarira, iracyatanga urubyaro. Haleluya. Iracyatanga promosiyo, iracyarinda abantu urupfu. Haleluya. Haleluya. Morodekayi yamurinze urupfu, yari hariya ku irembo, igiti bakimanitse, Hamani araza arinda icyobo, yari afise ubushobozi kuri Morodekayi, agenda ku mwami aramurega, ariko ntiyamenye ko Morodekayi yari imbere y'Imana, Imana nayo yahagurutse kurega Hamani. Hari ibyo bakoze ku buzima bwabo, ariko Imana nayo yahagurutse kurega abadukoze. Cyangwa bari gutera haleluya. Ariko n'abakobwa bonyine bari hano botera haleluya.